Shmai bawb, wrth wneud y fideo yma, dwi yn gallu clywed can yn cael ei chanu yn y gegin gan Bryn Terfel, yr arwr ei hun, sydd yn dod â ni'n daclus i'r hyn sydd gen i i'w rannu gyda chi. Tasi dyn nhw fi gyda llaw. Dwi'n gantores ac yn sgwennu caneuon, a mae rhai o'r caneuon yna yn y Gymraeg yn cael ei canu perfformio yn y Gymraeg. Mae'n ddiwrnod Music Cymru cyn bo hir, diwrnod sydd yn dathlu y Gymraeg fel iaith gerddorol ac fel iaith gymdeithasol. Mae'n iaith eitha cool, dydy? Eitha gret, sy'n gwir. Ac yn iaith farddonol iawn, sydd yn plethu gyda'r gerddoriaeth. Mae Coleg Cymraeg wedi cychwyn prosiect eitha cool i gynnwys llys gynhadon mewn ysgolion uwchradd dros y wlad. Ac mae'r llys gynhadon rhain sydd yn mynd i ysgol Preseli, ysgol Abereiron, sawl ysgol dros y wlad, yn awyddus i glywed gynnwch chi, bobl ifanc Cymru. Maen nhw eisiau creu rhestr chwarae, a.k.a. playlist o hoff ganeuon Cymraeg chi. Felly, anfonwch eich hoff gan, artist eich enw chi, ac enw eich hysgol draw atyn nhw ar unwaith mwyn creu rhestr chwarae mwyaf ogoneddus y byd. Cadwch yn saff, ffrindiau. Hwyl am y tro!